Workforce Development Program Timor-Leste hamutuk ho governu kontinua buka dalan ba timoroan sira atu asesu ba empregu. Iha sesta semana ne'e, Workforce Development Program Timor-Leste hala'o sorumutu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi aprezenta kona-ba oinsá fasilita timoroan sira atu asesu ba kampu traballu. Diretór Ezekutivu Sekretariadu ba Estratéjia Nasionál Empregu hateten, sei koordena ho sentru formasaun sira hodi forma rekursu umanu ne'ebé kualifikadu, nune'e bele responde ba kampu servisu iha territóriu nasionál. Audiénsia ba halo kampaña ba dalan ba hetan empregu. Se wainhira ita-boot sira asiste karik, iha SEFOPE servisu hamutuk ho WPTL, Workforce Development Program Timor-Leste, husi governu Austrália ninian. Ita iha programa ida televizivu, talk show, ita bolu dalan ba hetan empregu. Entaun dalan ba hetan empregu ne'e, ita inisia iha tinan kotuk, ne'ebé Sua Exelénsia rasik antes sai hanesan Prezidente Repúblika, nia mak halo abertura ba programa ida-ne'e. I agora ami konvida fila fali Sua Exelénsia Prezidente Repúblika atu halo enserramentu i ao mesmo tempo atu fó nafatin korajen, mensajen ba oinsá ita-nia joven sira, ita-nia ema hotu sidadaun Timor-Leste ne'ebé mak buka dalan atu hetan empregu ne'e, atu nune'e sira bele hatene oinsá informasaun sira-ne'e, ita husi Sua Exelénsia Prezidente rasik mak halo kampaña ida-ne'e. Ida-ne'e hanoin importante tebes para depois SEFOPE ho governu Austrália liu programa dezenvolvimentu mão de obra nian bele hasai mensajen ne'ebé di'ak kona-ba oinsá bele hetan dalan ba empregu. Alternativa ne'ebé mak governu Timor-Leste ho parseiru sira kria hodi fasilita timoroan sira asesu ba kampu traballu mak daudaun ne'e fasilita ona timoroan ba servisu iha rai-liur hanesan Austrália no Koreia. Dadus ne'ebé mak iha, governu hamutuk ho parseiru sira fasilita ona timoroan sira hodi ba servisu iha Austrália kuaze 5000 resin, no sira ne'ebé servisu iha Koreia do Sul kuaze 3000. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.